Hiram khudingmakta Awatpa Leitraba eikhoigi Lamdam Asi amatta oina Punsingba Ngamdabani Pangal Phudokpa Ngamdabani haina Keirao Assembly Constituency MLA Lourembam Rameshwar na phongdorakli wafam asi naharo sinta kangnop na silaga wangkai kaitel asang bidalaiba club asigi sanglenda pangthokpa sajibu nongma panba mifamgi thauramda mahakna phongdokibani maike adongi naha ahal amadi club ki thaupuba miyoi kayana saruk yakiba mifam aduda MLA Rameshwar na hai Manipuri ki mayol oiriba ya school assembly constituency ki manungda asigumba thauram ama pangthorakpa asi nungaiba phawi maite asi Hiram khudingmakta haithoi singthoiba amadi khumang tawshinba phurok amani mising yamjadaba apikpa state asina ngasidi India ki sports ki lamda achauba fida ama kanduna malim gi thakta leptana mingchat kaya purakpa ngamle masida sunatana India gi tongan ba Hiramda lemjoningai oiraba awangba thaki post kaya maitei macha singna pairi Lebak asida leiriba tongan ba state singi misinga yengnambada Manipurna Indian Army da yawbugi chang ase khwaidagi wangna leiribani nagalamromda eikhoigi sakchu manadaba Asia gi lebak kayadagi chawkhat lambida aduki mate khumang chawshinkhre adubu Hiram khudingmakta haithoi singthoiriba eikhoidi amatta oina Punsingba Ngamdaba maramna Pangal Phudokpa Ngamdan leiri phibam asida makhata na leitanabagi pandamda tha amagi nongma panba numita eikoi punanabagi khongthang ase laurakpani masina hagulagliba naha sing mayai kaba chinjaktagi kanbada achauba mateng oibagi mathakta eikhoigi lining laishon chatna lon chatna chingba kaya khanghanbada achauba mateng oigani Punsingba haibasida amana amagi mateng pangnabagi wakhalon lehanbaga loinana yaifa thaurangi poramna chingba yatpa khudongchaba kaya legani Lamdam Asi ipai pusingna hai humna palambagi mathakta ngamkhaisu aduki matek pak chawrami adubunga sidi aikhoi awang maikaida sekmai lana chatpa ngamtre pumnamak sing asi oidnasu nongma panba numit khudingi maitei sing punba haurakpada eikhoigi pangal sagatpa ngamgani loinana eikoi maselgi marakda amana amabu chingthanabagi machat ase thadoklasi haina MLA Rameshwar na makhata na phongdokhi Kasunataba isu masa amde kasiri ke daura akoi semai lana sapangamde kasingda lore kasen amide lore sai to khura hingala si kasen amde lore yang pokida yam tole adu ko ipai punadi am chaw hosing leiro Manipur ke so mesri hada atana asami jaga khara yauna bamagi jaga khara yauna ipai punani thong matamda ngag leram baneba ngasi de ko ngak pangamde kana kana ko je punnaba ama ga mo sing thana ba ko sal tapata maram morga sumaida Masih semai walai berhati kau thajab lagi, aduna masih maruina naharol cinta kanglop ki, kalau ki balan jasing maruina sogi masa wajib man halaman mayam na, aku ini nong pam masih pambir kanda, lakai sing tahu kata ba, Manipur isu tahu kata ba, adu kan lakai amada angang ama, sana bada power pa, atau ka Chinese wedding ba, percaya je tu mayam je, mateng pam habit adu lakai jam maruina, isha tahu sing je, handana bagi Sigumba tabuk thomsingda mateng pangbiu haibajima ai mayamgi mafamda ko nona haijari Thauramadu mari leinana Naharol Sintha Kanglok ki President Mayengbam Sanatombana hai ngasigi numit sajibu nongma panba asidagi naha ahal sing nongma panba numit khudingki punnabagi khudongchaba asi lawba hobani naha sing punduna sakhang maikhang naba amadi tathok tasen tongminaba haibasi aduki matek mathau tarakli masiga iroinana naha singi marakta eikhoigi thaksi khasi amadi chatna lon chatna chengpa pumnamaksu khanghanaba mifam asi tangai fadana pangthokpa hobani matung tarakpa nongma panba numit khudingi club asina achauba thodang lauraga asigumba mifam asi pangthoknaba hotnagani madugidamang club asina kwanba mafamda leiriba yumthong khuding da chatuna nongma panba mifamgi maru oiba pandam adu khanghanna bahotnagani thaurang asi maitei ama oina tawdaba yadraba sintha amani haina sanatombana makhatana phongdokhi Lamdam sigi akhoi leiriba naha ahan singse ngasi punsannabagi khudongchaba ama ngasi meragi akhoi ngasi chajibigi noma panba numise yam yai faraba numitchu oiba aduga masi thainagi mamangai de geisu masigi akhoi laigi thorum chai kanu oiba na akhoi ama leibanina masi numisida ngasi leiriba lamdam sigi akhoi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯒ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟꯒꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ